اكيد خدتوا قبل كده لايتنج اند شيدنج في كورسات تانية. خدتوا انتوا في كورس اساسا لايتنج لوحده صح ولا لا؟ ديجيتال لايتنج. digital light and rendering تمام، ده خدتوه امتى؟ السنة اللي فاتت؟ اللي فات. الفيلم اللي فات. اللي فات؟ اه اوكي. وخدتوا برضو اكيد يعني برضو حاجة عن اللايتنج وانتوا بتاخدوا وانتوا بتاخدوا كمبيوتر جرافيكس او انتوا بتاخدوا 3 دي موديلنج. هو ميديا برودكشن فيه 3 دي لايتنج خدتوه؟ لايتنج يعني عموما خدتوه صح؟ يعني في كذا مرة خدتوا فيها اللايتنج المفروض يعني. ما فالنهارده احنا عايزين نركز اكتر، يعني احنا هنشوف البرنسبلز بتاعت اللايتنج بسرعة، بس عايزين نركز اكتر على اللايتنج فور انيميشن بالذات، لان هي دي الحاجة اللي تعتبر جديدة. بس في الاول هنراجع كده بسرعة على البرنسبلز اوف لايتنج اند شيدنج. هو طبعا انتوا زي ما انتوا شايفين كده في الصورتين دول، ده صورة الموديل ال 3 دي موديل قبل ما نعمل له لايتنج، وده ممكن يكون صورة ليه بطريقة من طرق اللايتنج. زي ما انتم شايفين هنا في 2 لايت سورسز وراه، وده الشكل اللي ظهر في الآخر. ممكن يتغير شكله تماما لما نغير اللايتنج بتاعه، يعني نحط مثلا 3 لايت سورسز بألوان مختلفة حواليه، فده كده شكل مختلف تماما لنفس الموديل بس بلايتنج مختلف. وده بسبب ان في aspects مختلفة من اللايت، زي الدايركشن والسايز والكالر بتاع اللايت. طبعا اللايتنج من اهم الحاجات في الموديلنج وفي الانيميشن وفي اي حاجه لها علاقه بال 3 دي وحتى ال 2 دي. اللايتنج مهم جدا، ومن غير اللايتنج اصلا مش هنقدر نشوف الموديل. ممكن ما نقدرش نشوفه كويس او ممكن ما نقدرش نشوفه خالص لو احنا طبعا يعني لو لغينا اللايتنج خالص. الدايركشن اللايتنج بيخلينا نشوف الفورم، يعني احنا لو احنا اللايتنج كله من قدام بس مفيش اي تغيير في الاتجاهات بتاعت اللايتنج، مفيش اي حاجه سبيشال في اللايتنج، فاحنا هنشوف الحاجه كأنها 2 دي. يعني احنا نقعد نتعب فيها ونعملها 3 دي موديلنج، وفي الاخر تظهر قدامنا اكنها شكل كده 2 دي بس. ليه؟ لان احنا مش هنقدر نشوف اصلا الفورم، مش هنقدر نشوف اي تفاصيل في الفورم في ال 3 دي موديل اللي احنا عاملينه. زي ما انتم شايفين كده، يعني لو الدايره دي مش معمول لها اي لايتنج خالص مش هنعرف نشوف الفورم بتاعها ان هي اصلا سفير. تمام. في طبعا انواع مختلفه من اللايت. في الدايركت لايت لو احنا هنشوف الحاجه على طول عن طريق اللايت، وفي الاندايركت لايت لو هو هيخبط الاول في سيرفيس قبل ما يجي لنا. وفي لما يجوا يعملوا ريندرنج بتاع اللايت بيتحسب بالسيرفيس نورمال، بيتحسب بالنورمال عموما بتاع المكان اللي جاي عليه اللايت ده. فالبرايتنس بتاع اي بوينت على السيرفيس بتاع الاوبجكت على حسب الاورينتيشن بتاع السيرفيس نورمال عند البوينت ده with regard to the incoming light direction. لو النورمال بتاعت البوينت ده، طبعا انتوا عارفين النورمال اللي هي ايه، لو النورمال بتاع البوينت ده اللي هو perpendicular للسيرفيس في البوينت ده لو هو parallel لللايت دايركشن، ساعتها هتبقى الماكسيمم انتنسيتي بتاع اللايت. يعني مثلا زي مثلا ما احنا نبقى واقفين في عز الظهر في الشارع مثلا، فضوء الشمس يبقى خابط علينا بالماكسيمم انتنسيتي على راسنا مثلا، عشان احنا السيرفيس نورمال بتاع راسنا هيبقى طالع بارالل لللايت اللي جاي من الشمس، فده اكتر وقت هيكون فيه لايت انتنسيتي. تمام. فده بقى في كل حاجه، اي لايت سورس لو جاي perpendicular على السيرفيس هيكون اكتر انتنسيتي. الفيس نورمال، السيرفيس نورمال ممكن نحسبها لو احنا في 3 دي موديلنج احنا بنكون اصلا المش بتاعنا عباره عن تراينجلز، كل تراينجل ده فيس من الموديل بتاعنا. لو عايزين نحسب الفيس نورمال بتاعها بنحسبها عن طريق الفيكتورز بتاعه التراينجل، وبنطلع النورمال، وبعدين كل ما يكون الانجل اصغر كل ما اللايت انرجي تبقى اعلى زي ما قلنا، لغايه لما يبقوا بارلل تبقى دي اكتر انتنسيتي، عشان الدوت برودكت بتاع التو فيكتورز بتاع الدوت برودكت بتاع الفيس نورمال مع اللايت فيكتور بيكون 1، فدي اعلى حاجه. الانجل هنا اقل من 1 والانجل هنا 0 والانجل هنا less than 1 الدوت برودكت يعني، فده ساعتها
less than 0. فالدوت برودكت ده بيقول لنا اللايت انرجي اللي جايه او الانتنسيتي اللي جايه. فعلى حسب النتيجه هيبقى كل ما الانجل يبقى سمولر كل ما يبقى فيه more light energy، وكل ما الانجل يبقى bigger كل ما يبقى فيه less light energy. وطبعا بنحط في الحسبان ان بيحصل reflection على different materials على حسب الرفنس بتاع السيرفيس بتاع different materials دي. فعشان كده احنا لما بنيجي نعمل قبل ما نعمل اللايتنج بتاع اي موديل او اي انيميشن بنعمل سيرفيسنج الاول عشان نشوف السيرفيس نفسها البروبرتيز بتاعتها ايه قبل ما ننزل عليها اللايت، عشان نشوف اللايت هيباونس ازاي اوف السيرفيسز دي. وعلى حسب الانجل اللي هينزل بيها اللايت على الموديل على حسب ما هيبان شكل الموديل في الاخر. وعلى حسب كل ده طبعا على حسب الماتيريال بتاع الموديل اللي احنا هنعمله ديفاين. يعني احنا في الحقيقه هي دي مش ماتيريال بجد، الماتيريال دي حاجه احنا بنحطها للموديل عشان ترياكت مع اللايتنج بطريقه معينه. وطبعا احنا ما بنعملش كل التفاصيل دي في الماش نفسه في ال 3 دي ماش نفسه، والا هيبقى البرفورمانس طبعا وحش جدا جدا في الموديل. فاحنا كل ده بنعمله عن طريق بقى المابينج، النورمال مابينج والكلام ده عشان نعرف اللايت هيباونس اوف ازاي من الماتيريال. فبنقول مثلا ان احنا عندنا اولا بنحط الكالر هيبقى لونه ايه، بنحط الهايلايت كالر بتاعنا هيبقى لونه ايه، الجلوينج كالر هيبقى ايه، السيرفيس سموثنس بتاعتنا عامله ازاي. كل ده عشان في الاخر يبان الماتيريال بتاع الاوبجكت زي ما احنا عايزين لما يجي عليه اللايت. في حاجه اسمها سباكيولر هايلايت اللي هي النقطه المنوره اللي بتبقى على الاوبجكت دي، ودي برضو بيبقى لها حسابات عشان نعرف مكانها فين. بتعتمد على حاجتين، بتعتمد على ان احنا باصين من انهي ناحيه وعلى اللايت جاي من انهي ناحيه. في بقى different shaders بيبقوا في مراحل مختلفه من ال 3D pipeline. في شيدر بيشتغل على الفيرتكس وفي شيدر بيشتغل على البيكسل، وده بقى على حسب احنا في انهي مرحله في 3 دي بايب لاين. يعني احنا في الاول اصلا خالص بنحتاج فيرتكس شيدر عشان نعرف اصلا الفيرتيسيس هتتحط ازاي، بعد كده فبيعمل لهم ترانسفورمينج للفيرتيسيس عشان تظهر. بعد كده بنبدا نعمل شيب اسامبلي عشان يبان الشكل الفيس نفسه. بعد كده بنعمل راسترايزيشن عشان نعرف البيكسل هتبقى فين، كل بيكسل هتبقى فين على الشاشه. بعد كده بنرجع نعمل تاني بيكسل شيدر عشان نعرف لون كل بيكسل على الشاشه هيبقى لونه ايه. فعشان كده في different shaders في البايب لاين، ال 3 دي بايب لاين بتاعنا. الشيدنج موديل هو احنا عايزين السيرفيس في الاخر يبقى شكلها كده، لكن احنا لو مقسمينها فيسز فهيبان الفرق ما بين الديفرنت فيسز. احنا لو احنا مقسمينها هي اصلا 3 دي مش، هي اصلا 3 دي تراينجل مش. فلو احنا بنعمل شيدنج لكل فيس على بعضه مش كل فيرتكس، يبقى احنا كده هنشوف ان في فرق بين التراينجلز المختلفه. لو استخدمنا الفيس نورمالز هتبقى السفير دي مثلا شكلها كده. لو استخدمنا بقى الفيرتكس نورمالز بنبدا نلاقي الشيب بيبقى سموث اكتر. يعني ايه؟ يعني كل نقطه من السيرفيس بتاعتنا بنحسب لها النورمال بتاعها، مش بنحسب نورمال لكل فيس على بعضه، لان لو حسبنا النورمال لكل فيس على بعضه هيطلع الشكل عامل كده في الاخر. فازاي بقى بنعملها؟ بيبقى في الطريقه العاديه اللي هي الفلات شيدنج دي بير بوليجون، بنحسب نورمال واحد للبوليجون كله على بعضه. الجروس شيدنج برضو اكيد خدتوه، ده بير فيرتكس، بيعمل انتربوليشن للكالرز ما بين كل اتنين. يعني احنا عندنا هنا للفيرتكس ده في نورمال وللفيرتكس ده في نورمال، وفي النص بيعمل انتربوليشن للكالرز ما بينهم. الفرونت شيدنج ده بقى ايه؟ بيعمل انتربوليشن، هو نفس الطريقه بتاعت اللي فوق بس بيعمل انتربوليشن للفيرتكس نورمالز، فبيطلع نورمال لكل جزء، لكل بوينت تقريبا، لكل بيكسل من الشكل النهائي عشان يعرف اللايت هيتعامل معاها ازاي. فده كده اللامبرت شيدنج اللي هو بياخد نورمال لكل فيس، واسمه فلات شيدنج عشان كده، عشان بيبقى شكل السيرفيس اكنها فلات. والجروس شيدنج ده بياخد زي ما قلنا، بياخد لكل فيرتكس من التراينجل بياخد النورمال بتاعه وبعد كده يعمل انتربوليشن للكالرز ما بينهم. بس ده مشكلته ان هو ما بيحطش في الحسبان السبيكولر هايلايت اللي هي النقطه المنوره اللي احنا قلنا عليها في الاول دي. والفونك شيدنج ده بيعمل انتربوليشن لكل الفيرتكس نورمالز وبعدين بيحط الكالر، بس ده بقى كده بيحط في الحسبان كمان السبيكولر
الهايلايت بتاعنا. فاي حاجه شايني ماتيريال بتحتاج ان هي تستخدم الفونك شيدنج. اللايت سايز والديستنس بيفرقوا هما الاثنين في طريقه الشادو اللي هيطلع لنا. لو احنا عندنا مثلا هنا لايت سايز كبيره، لو هي قريبه الشيد هيبقى كده، ولو هي بعيده الشيدنج هتبان اكنها لايت سورس صغيره، فالشيدنج هيبقى واضح اكتر. كل ما اللايت سورس كده كده بتصغر كل ما الظل بتاعتها بتبقى حاده اكتر، يعني واضحه اكتر. هنا تحسوها ان هي very smooth. انواع اللايت انتوا عارفينها برضو اكيد، ان في البوينت لايت وفي الدايركشنال لايت او الديستنت لايت. ده البوينت لايت اللي هو سفيريكال لايت، اللي احنا بنقول ان اللايت قريب فهو طالع منه الريز بالطريقه دي. وزي ما قلنا برضو في اللي معايا في الفيرتشوال رياليتي، ان هو اللايت لما بيبقى بعيد احنا بنعتبر بقى ان الريز اللي طالعه منه اكنها خلاص بقت بارلل لبعضها من كتر ما هي اللايت بعيد جدا. زي مثلا لما احنا بنيجي نشوف الريز بتاعت الشمس جايه على الاوبجكت، فاحنا بنعتبرها خلاص اكنها جايه بارلل. وهي الشمس بعيده يعني كبيره جدا بالنسبه للارث، فكان المفروض ان الايه، كان المفروض الضله دي تبقى سموث. احنا قلنا لما تكون حاجه بعيده قوي يبقى الضله سموث، لكن عشان هي كمان قصدي عشان كبيره قوي، لكن عشان هي كمان بعيده قوي فاكنها صغيره، فاكن الشمس صغيره في الاخر، فعشان كده في الاخر بيطلع عندنا الضله برضو محدده جدا. السايز بقى بيفرق حتى لو هما الاثنين نفس الديستنس. لو اللايت كبيره فاحنا مش هنشوف تفاصيل كتير جوه الموديل، ولو اللايت صغيره حتى لو نفس الديستنس هنبدا نشوف تفاصيل، عشان هنا اللايت الكبيره بيملى كل الفراغات، لكن اللايت الصغيره بيخلي الفراغات لسه برضو فيها ضله، فيها شادوز، فبيبين الفراغات اللي في الموديل، فبيبين تفاصيل اكتر في الموديل بتاعنا. زي مثلا هنا لو لايت صغير قوي فاحنا هنشوف ضله كتير في كل تجويفه، هتبان اكنها هيكل عظمي كده، كانها جمجمه. وهنا لما اللايت بقى كبير بقينا شايفين الوش ما فيهوش شادوز كتير. برضو لو مثلا يوم الشمس قويه هنشوف ضله كتير على الوش. لو اليوم فيه كلاودز في سحاب فهنشوف ان اللايت هيبقى سموث ومش هنلاقي ضله كتير وتفاصيل كتير في الوش باين. عشان كده ساعات احنا بنعمل سموثينج لللايت حتى في التصوير، ان احنا نحط حاجه على اللايت سورس. طب امتى نستخدم ده؟ امتى نستخدم ده؟ لو احنا عايزين الوش يبان شكله جميل ما فيهوش تفاصيل كتير، ما نشوفش كل الحبوب اللي في الوش، نشوف البلامش، الحاجات دي كلها، الحاجات اللي داخله وطالعه، يبقى ايه، نخلينا في اللايت سورس الكبير. لو احنا عايزين نبين بقى التفاصيل لان احنا تعبنا فيها في 3 دي موديل، لان هي اصلا الشكل محتاج ان هو يبان شكله كده زي الديناصور ده كده مثلا، عايزين نبين التفاصيل دي كلها اللي في وشه، عشان هي دي اصلا دي يعني حاجه احنا عملناها في 3 دي موديل، قاصدين ان احنا نعملها نبينها، يبقى نخلي اللايت سايز يبقى صغير. في حاجه اسمها لايت فول اوف، يعني كل ما بنبعد عن اللايت سورس المفروض اللايت يقل بالطريقه دي. لايت فول اوف بيبقى بينزل فجأة كده وبعد كده ينزل بالراحة في الآخر. فإحنا مثلا لو عندنا سيرفيس قريبة من لايت سورس معينة فهيوصل لها ريز كتير منها. لو إحنا بعدنا أكتر خدنا دبل الديستنس هيوصل لها أقل كتير جدا من الريز بتاعت أول سيرفيس. فكل ما بنبعد أكتر عن اللايت سورس المفروض الريز اللي بتيجي عليه أقل بكتير. مثلا هنا دول 32 ريز، لما ضاعفنا الديستنس بقوا 8 ريز، يعني اتقسمت على 4. فاللايت فول اوف في اول مره بينقص 75% لما بنعمل دبلنج للديستنس في اول مره. كل ما بنعمل دبلنج للديستنس بعد كده بتقل، بس بتقل خفيف، في الاخر بقى تقريبا شبه مش بتقل. عشان كده احنا الشمس لما بتكون جايه من فوق حاجه مثلا من بعيد، الشمس بعيده جدا، فلما بتكون جايه مثلا من فوق عماره لغايه من فوق العماره لغايه تحت العماره مش بنحس بفرق كبير في اللايت فول اوف، مش بنحس ان في فرق في الاضاءه من فوق خالص لتحت خالص. ليه؟ عشان الا طبعا لو في شادوز او كده، بس احنا ما بنحسش ان اللايت انتنسيتي نفسها بتفرق من فوق لتحت. ليه؟ عشان الشمس اصلا بعيده جدا، فاللايت فول اوف عندنا هنا على الارض خلاص بقى قليل جدا، حتى لو الديستنس بتتضاعف ما بيبقاش في فرق كبير في الانتنسيتي بتاعت اللايت. لو عايزين نعمل
emphasis لجزء معين بقى من السين بتاعتنا. احنا عندنا السين مثلا، لو الصوره اللي على الشمال دي مش هنعرف احنا هنبص فين على الصوره، هنبص عليها كلها زي بعضها، لكن احنا بقى عايزين نعمل امفاسيس لحته معينه في السين بتاعتنا عن طريق الاضاءه. ف بنحاول ان احنا نقرب اللايت سورس عشان يعني احنا هنا قلنا ايه، ان اللايت فول اوف ده ايه، ولا حاجه تقريبا. احنا كده عايزين اللايت فول اوف يبقى كبير، عايزين فرق كبير ما بين الحته اللي بنعمل عليها سبوت لايت والحته اللي حواليها. فعشان كده بنحتاج ساعتها ان احنا لازم نقرب اللايت سورس جدا، نقرب اللايت سورس عشان نحس باللايت فول اوف مفاجئ ما بين الحته اللي احنا عايزين نعمل عليها سبوت لايت والحته اللي حواليها. لكن ناخد بالنا ان احنا ما نعملش امفاسيس لحاجه غلط. يعني هنا مثلا الضوء بيعمل هنا ديستراكشن عن الحاجه الاساسيه اللي احنا عايزين نشوفها، نعمل سبوت لايت على الحاجه اللي احنا عايزين نشوفها، ما نعملش اضاءه قويه في حاجه احنا مش عايزين نبص عليها اصلا، حاجه في الباك جراوند مثلا. زي هنا مثلا برضو هو واحد عمل 3 دي موديل للاوضه دي كلها، وفي الاخر تركيز الواحد اول ما بيبص على الشباك، لان هو ده اكتر حته فيها اضاءه. فالمفروض ان هو بقى يا اما يصور من انجل ثانيه، يا اما يقلل كميه يا اما يصغر الشباك، يا اما يقلل كميه الاضاءه اللي داخله. اللايت كولر طبعا بيفرق جدا، بالذات بقى في الانيميشن، عشان الانيميشن على حسب الستوري بنبقى عايزين نغير المود بتاع الستوري بالالوان. عندنا في حاجه اسمها الناتشرال لايت، ده بيعمل تمبريتشر، يا اما الحاجه تبقى وورم او كولد، او عندنا الارتفيشال اللي هو بيورينا لوكيشن معين، بيعبر عن لوكيشن معين. احنا النهارده هنشوف فيديوهات هوريكم في ديفرنت انيميشنز، زي مثلا في انكريدبل، زي في كذا انيميشن موفي، الالوان ازاي فرقت جامد جدا في المود بتاع الديفرنت سينز، وازاي اصلا هم في الانيميشن بايب لاين امتى بيحطوا الكلام ده، امتى بيعملوا الكلام ده وبيسموها ايه. ده لسه هنتكلم عليه. انا دلوقتي بس بدي ريفيجن سريعه على البيزكس بتاعت اللايتنج عموما، مش في الانيميشن بس، لكن اللايت كولر مهم جدا في الانيميشن. في الناتشرال كولر كل ما هيبقى قريب للون الاحمر اكتر، كل ما هيكون وورم اكتر، وكل ما هيوصل للازرق اكتر كل ما هنحس ببروده جدا في السين. ده في الناتشرال لايت. فمثلا نفس السين لو هي اللايتنج بتاعها وورم كده هيبقى مختلف عن الحته دي بتحس ان هي دافيه، والحته دي بتحس ان هي ساقعه. فدي مثلا ناتشرال لايت كولر، هنا اول واحده دي وايت كولر عادي، والحته دي اللايت هنا في اللي هو الريد كولر اكتر، والاخر واحده عامل كونتراست ما بين ناحيه وورم وناحيه كولد. فبيعملوا الحكايه دي كتير في التصوير عشان يعملوا زي كونتراست كده ما بين الناحيه اليمين والناحيه الشمال، فبتدي ايفكت حلو يعني على الموديل. كذا لون صح؟ بيدي كذا لون، مثلا بيبقى فيه لون مدي على هيت، ولون في نفس الوقت من الناحية التانية في الناحية اللي فيها شادوز بيبقى مدي على أزرق أو على مثلا ساقع. بالظبط كده، زي ما انتم شايفين كده في الناحيه اللي الاخر صوره دي لو بصيت عليها هتلاقوا الناحيه الشمال مديه على احمر شويه، والناحيه اليمين مديه على ازرق. فهو كده عامل وارم لايت من ناحيه وكولد لايت من ناحيه ثانيه، فده بيدي افكت حلو جدا على الفاينل موديل يعني. هنا برضو نفس الحكايه. ده كده احنا ده في بلندر، السكرين شوت ده من بلندر اعتقد. الطريقه اللي بتختاروا بيها اللون بتاع، طبعا انتوا عارفين الديفرنت كولر مودلز، عارفين الار جي بي والاتش اس بي والحاجات دي. فهنا برضو هو بيعمل نفس الحكايه، بيحط warm color في ناحيه وكولد color من ناحيه ثانيه. ممكن كمان في نفس السين نخلي الباك جراوند او يعني السين از هول، الجلوبال لايت اللي في السين يكون ازرق، والجزء اللي احنا عايزين نحسس ان هو فيه دفء او ان هو مهم نعمل له الورم كولر، زي السينز اللي قدامكم دي. الارتفيشال بقى لايت كولرز اللي هي الكولرز اللي هي مش موجوده في الطبيعه اصلا، اللي هي لازم تكون معموله بارتفيشال لايتنج، اللي هي الوان مختلفه. مثلا احنا قلنا لغايه دلوقتي اللي محمر شويه واللي هو وفي اصفر وفي ازرق، لكن الالوان بقى زي الاخضر زي الموف زي كده دي لايت كولرز مش موجوده في الطبيعه، فدي بتبقى ارتفيشال كولر على حسب السيتنج اللي احنا فيها. لو احنا مثلا في مستشفى، لو هو في سيتي مثلا منوره بالليل بانوار مختلفه وهكذا، فده بيدي زي سيتي لايت كده، مش بيدي ناتشرال لايت.
فعلى حسب بقى السين في الموفي، على حسب اللوكيشن فين مكانه، بتختلف بقى الالوان بالطريقه دي. ممكن كمان اللايت كولر زي ما قلنا بتعبر عن مشاعر معينه في الموفي، فمش شرط ان هو يكون ده الضوء الارتفيشال اللي موجود في المكان اصلا، لا، على حسب بقى كمان الفيلينج بتاع السين ده بيزود درجه لون معينه. artificial light color اهو على نفس الموديل اللي احنا كنا شفناه قبل كده، بس المره دي artificial بقى. ده الوايت لايت مفيش اي حاجه، هنا عمل جرين لايت من ناحيه وعمل الناحيه الثانيه بيربل لايت، وهنا راح مزود الانتنسيتي وعمل برضو ناحيه ريد لايت قوي الانتنسيتي بتاعتها زياده، والناحيه الثانيه بيربل لايت. ده كده artificial light طبعا مش موجود في الطبيعه. فده كده برضو summary ان هنا ده وايت لايت، ودي الكالرز اللي هي بتاعت الهوت والكولد اللي هي الناتشرال لايت. وهنا بقى لو عايزين نعمل لوكيشن او نزود فيلينج معينه او حاجه زي كده، بنزود بقى الجرين والبيربل والبينك اللي هي الالوان اللي مش موجوده في الطبيعه دي. في حاجه تانية مهمه في اللايتنج، ان احنا ولا نقللها قوي ولا نزودها قوي، نحاول نخليه adequate lighting بحيث ان احنا نشوف الموديل كويس، ما يكونش مظلم زياده ولا منور زياده طبعا. فده بنعمله برضو ان احنا ده كده مثلا الموديل اللي هنا مش باين اصلا شكله تقريبا، يعني تحس ان هو اكنه في اوضه ضلمه جدا. فلما نزود الانتنسيتي بتاع اللايت بحيث ان احنا نعرف على الاقل نشوف الموديل، بس برضو لسه احنا حاسين حتى في الصوره اللي تحت دي ان هو برضو مش باين الفرق بينه وبين الباك جراوند اللي وراه، فمحتاجين الريم لايت اللي هو بيبقى جاي من ورا. عايزين نعمل اوبجكت سيبريشن، عايزين نعمل سيبريشن ما بين الاوبجكت وما بين الباك جراوند. الناحيه الشمال دي زي ما انتم شايفين بلندنج مع الباك جراوند، والناحيه اليمين دي باينه بوب اب كده من بوبينج اب من السين، وباين الفرق بينها وبين الباك جراوند. فده بنعمله زي ما هنا كده في الصوره اللي تحت دي، عن طريق ان احنا نزود لايت جاي من ورا يعمل سيبريشن ما بين الكاركتر وما بين الباك جراوند بتاعه. زي هنا الصوره اللي على الشمال ما فيهاش لايت من ورا، والصوره اللي على اليمين فيها لايت من ورا، فبيدي 3 دي اكتر، بنحس ان هو 3 دي اكتر. هنا برضو مثلا دول الاثنين دول مش لو احنا ما كناش عاملين لايت من وراهم ما كناش هنعرف اصلا نفرق ان هما اتنين حيوان، كنا هنفتكرهم واحد بس. فاللايت ساعات بيبقى مهم جدا عشان يعمل السيبريشن ما بين two different objects. لكن برضو لازم في اللايتنج ما نزودش الموضوع زياده عن اللزوم قوي، لانه لو زاد زياده عن اللزوم قوي هيبان ان هو artificial قوي. يعني مثلا السين اللي فوق دي باينه ان هي staged قوي، السين اللي تحت دي باينه ناتشرال اكتر، هي في فيلم، وباينه السين اللي تحت ناتشرال اكتر. فبرضو يعني هو تريد اوف ما بين ان احنا برضو ما نزودش الموضوع قوي، في نفس الوقت ما يبقاش ما يبانش ان هو artificial قوي، وفي نفس الوقت يبقى برضو الاضاءه كافيه ومبينه الاوبجكتس كويس، المودلز كويس. How virtual lights work, it helps to understand how lights in our physical world behave. So let's start this lesson by learning about real lights using a simple real-world exercise. To do this exercise, you will use a basic scene, 2 white walls and a white floor with a white ball in the middle. You can construct the scene a couple of different ways. One way is to tape 2 pieces of white foam core along one edge to make your walls and sit them on a white piece of paper for the floor. For your light source, you can use anything, but a flashlight, desk light, or clip light would work well. The light source that you choose and where you place it will influence the kind of light that it provides. You could call this the quality of the light. There are 3 main aspects. دي اول حاجه نتكلم عليها اللي هي الكواليتي اوف اللايت. احنا برضو جبنا سيرتها واحنا بنراجع البيزكس بتاعت اللايت، هنتكلم عليها بسرعه دلوقتي. of light quality we'll cover in this lesson: intensity, color, and softness. Intensity is how bright it is. This depends on the power of the light. But we can also change the intensity by moving our light closer or further away from the subject. Another way to change the intensity is to put a piece of paper or cloth in front of the light. Softness is defined by how harsh the light is. You can see this in how soft the shadows are from the light and how the light falls away on the surface. الفرق هنا ما بين الضلة اللي على الشمال والضلة اللي على اليمين بتبين الفرق ما بين الهارد لايت والسوفت لايت. This depends on the size of our light relative to the subject. زي ما قلنا في أول الليكتشر إنه على حسب، لو كان اللايت سورس صغير بيدي هارد لايت صغير أو بعيد، ولو كان كبير أو قريب بيدي سوفت لايت. For example, a small light like this will cast sharp shadows and fall away more quickly around the surface, while a larger light will cast softer shadows and fall off more gradually. There's also a trick filmmakers use to make a smaller light source act like a larger one. They bounce the light off of a bright surface, which turns the surface into a large light source. Notice the shadows are much softer because the light source is larger. Finally, let's talk about the color of a light source.
To change the color of the light, we can put a filter in front of it, such as a piece of colored cloth, plastic, or paper like this. Another way to change the color is to bounce it off of a colored surface. For example, let's add 2 colored walls to our scene. Watch what happens to the light as it bounces off each wall. Observe the change in colors to the light and shadows. Notice how the ball is picking up some of the blue bounce light from the left wall, and the shadow of the ball is getting red light from the back wall. As you can see, depending on how we use our light, we can change its qualities such as intensity, color, and softness. In this first exercise, you'll build this lighting box and observe the effects of the lighting, drawing what you see. اوكي دي اللي احنا كنا اتكلمنا عليها خلاص اللي هي الانتنسيتي والكالر بتاع اللايت والسوفتنس بتاع اللايت. دلوقتي هنتكلم على اللايت رولز ودي حاجه برضو انتوا عارفينها المفروض من قبل كده. In the last exercise, you developed your sense of light and shadow quality by paying attention to intensity, softness, and color. Now, let's think about the various roles a light can play when lighting a scene. In photography and filmmaking, we define a light by how it is being used, and since those are common terms in those industries, it's useful to know them. To see the different ways lights are used, let's break down this shot and look at the lights one at a time. Key, fill, bounce, rim, and kick. بحاول اشيل دي عشان First, let's turn off everything except this light. This is the key light, and it's the main shaping light in the scene. By shaping, we mean that it helps things look dimensional. Let's return to our light box and try this out. I'm going to swap out my ball with an orange for this exercise, and here's my light in a typical key light position. Now let's return to our scene and turn on another light, the fill light. Here's what the scene looks like with only the fill light. This light adds light into the shadows and reduces contrast. One example of a fill light is a light that we get from the sky. It's usually a softer light, and so it doesn't have strong shaping and shadows the way a key light does. Let's return to our light box again and try this out. Here's what it looks like if I add a fill light to the scene. And here's just the fill light by itself. ده كده الفيل لايت لوحدها والتانية كان معاها الكي لايت. Now let's return to our virtual example and turn on a new light, the bounce light. ايه بقى الباونس لايت؟ احنا كده قلنا على كي لايت والفيل لايت. This light bounces off of surfaces and gets cast back into the scene. الباونس لايت اللي هو كان جاي اصلا من كي لايت او من اي لايت وخبط في السيرفس وبعد كده عمل باونسنج باك ورجع تاني على السين. عمل ريفلكشن يعني على وول مثلا زي ما كنا شفنا في الفيديو اللي فات ورجع تاني على السين. This happens naturally, like when light bounces off of a wall, a table, the floor, or even a shirt. Since light automatically bounces around a scene, we sometimes want to exaggerate it or simply add extra light to the subject. The way to do لو عايزين نزود الباونس لايت بنزود مثلا وايت سيرفيس كده ونخليها تعمل باونسنج لللايت نوجه اللايت عليها ونخليها تعمل باونسنج لللايت على السين. this is by bouncing the light off a white card that is off camera, like this. Another light that we sometimes use is called a rim light. Rim lights are used to help carve something out from the background. والريم لايت انتوا عارفينه برضو اللي هو اللي اتكلمنا عليه من شويه اللي هو بيعمل separation من الموديل والباك جراوند بتاعه عن طريق ان احنا بنجيب اللايت من ورا الموديل. By outlining it with a rim of light. This is done by pointing the light into the camera from behind the subject. To create a rim light on the orange, I'll place my light over here, like this. Finally, we can also create what's called a kick light. Here is our scene with a kick light only. الكيك لايت زي ما انتوا شايفين كده هو شبه الريم لايت بس جاي من الجنب فبيدي كده شيبينج اكتر للموديل. Like the rim light, the kick light can be used to help separate the subject from the background. This light, however, is brought around a little more to the side of the character, and rather than being an outline, gives extra shaping to the subject. To create a kick light on the orange, I'll move my light over to the side, like this. Sometimes, but not always, a kick light is coming from something in the set, such as a window or the sun behind the subject. Okay, those are the main roles that we're going to cover in this lesson. Let's see all these lights turned on together: key, fill, bounce, rim, and kick. In the next exercise, you'll have a chance to explore these basic ideas with something that we ask many people at Pixar to try: lighting in orange. Good luck! Environment. You'll be able to change the position. Now that you've gotten a feel for lighting, بصوا دي انا هبعتها لكم اكسرسايز بعد الليكتشر فهوريكم بس بسرعه هي بتتعمل ازاي بس هي سهله يعني وبعد كده نكمل. in the real world, it's time to get your hands on some virtual lights. In the next exercise, we have a lighting tool which will allow you to experiment with lighting in orange in a virtual environment. انا هبعت لكم اللينك بتاع التول دي. اوكي دي هتغيروا فيها اللايت انتنسيتي
واللايت انجل والهوريزونتال لايت انجل واللايت سايز واللايت كولر على الموديل اللي هيبقى موجود، وهتبعتوا بس سكرين شوتس للحاجات اللي انتوا عملتوها. You'll be able to change the position, intensity, size, and color of a virtual light. The first two sliders allow you to adjust the horizontal and vertical position of the light, like this. The next slider allows you to adjust the intensity of the light. Below that, we have light size. Notice the effect it has on the lit areas as well as the shadow. As we increase the size of the light, the edges of the shadow blur and the light softens on the surfaces. Finally, we can adjust the color of the light from deep red to deep blue. If you don't want any color, simply set this to white. In this next exercise, you can experiment. هوريكم شكل الاكسرسايز اللي هبعته لكم. هو هيكون الاول مديلكم صور، بيقول لكم هو اللايت هنا ايه، نوعه ايه، ريم لايت ولا كيك لايت ولا كي لايت، وبعدين هيقول لكم برضو هنا نفس الحكايه. بعد كده هيقول لكم قلدوا الصور اللي فوق دي واعملوها هنا برضو مثلا الصوره دي هتحاولوا تعملوها هنا في البروجرام ده اللي انا قلت لكم عليه. هتغيروا اللايت انجل كده وتغيروا الانتنسيتي والسايز والكالر لغايه لما توصلوا لحاجه شبه اللي موجوده في الصوره. هتعملوا لي سكرين شوت من الجزء ده. تمام، يعني اي حاجه تعملوها هنا ابعتوا لي بس سكرين شوت منها. ده كده اكسرسايز. تمام. This is a shot from Netflix's Over the Moon, while the film was still in production, as Fei-Fei and her pet bunny, Bungie, fly to the moon. And here's the final version you see in the film. You'll notice that Fei-Fei's skin now looks more like human skin, and the lights from her control pad properly reflect off her helmet, making the shield appear more like glass. The one ingredient responsible for this transformation? Lighting. But lighting 3D animated movies isn't only about the decisions that make scenes look more realistic. It's also about the emotional choices that turn this image into something magical. So how exactly does lighting in animation work? And warning, spoilers ahead for Over the Moon. Lighting is one of the final elements added in 3D animation, but animators have to think about it early on. A lighting artist's decisions are guided by blueprints called color scripts, which come before anything is animated. These are hand-painted pictures that break down an animated film scene by scene. By viewing them all next to each other, the director and production designer can break down the emotional story arc, and lighting here is key. I'm trying to see in the big story what is the lowest point, like the saddest moment, what is a more action moment, what is a more funny moment, or the most extravagant moment. That's Celine Desrameux, the production designer for Over the Moon. Celine used color scripts to decide how they'd create a دي حاجه اسمها color script هنتكلم عنها النهارده. لما بييجوا يعملوا 3D animation movie بيعملوا color script للموفي الاول. الكالر سكريبت ده بيبقى فيه اهم مومنتس في الموفي. يعني ممكن مثلا الموفي كلها يتعمل لها 20 صورة زي دول كده. ممكن يعني دول كام صورة؟ دول 6 في 6 دول 36. ممكن يبقوا 20، ممكن يبقوا 12، ممكن يبقوا أي عدد. المهم إن هو يكون بيكابتشر أهم مومنتس في الديفرنت فيلينجز اللي في الموفي. بيعملوها عشان يبينوا اللايتنج هيختلف إزاي من مرحلة لمرحلة في الفيلم. يعني مثلا في مرحلة حزينة فاللايتنج فيها هيبقى شكله كذا، في مرحلة مثلا فرحان الكاركتر فهيبقى في اللايتنج كذا، وهكذا بقى طول الموفي. فبيعملوا له الاول كالر سكريبت لكل المراحل دي. بعد ما يتفقوا عليها بقى يبداوا يعملوا بقى حاجه اسمها ماستر لايتنج وحاجه اسمها شوت لايتنج هنتكلم عنهم برضه. وفي حاجه اسمها كالر كي برضه هنتكلم عنها. فدي الاربع مراحل اللي موجودين في اللايتنج يعني في ال 3D animation movie. Contrast between Earth and the moon kingdom of Lunaria. She found that by making the colors on Earth less saturated, the colors of Lunaria, with all of its light-emitting structure. هنا مثلا في الفيلم ده كان في جزء على الارض وجزء على القمر، فعشان تزود الكونتراست ما بين الاثنين ويبان ان في فرق ما بين المكان ده والمكان ده. يعني بالذات لما يكون في different environment و different feelings، هم دول الحاجات اللي بيحتاجوا يعملوا لهم color script، يعني صور مختلفة تبين الفرق ما بين الانفايرمنت دي والانفايرمنت دي، والفرق ما بين الفيلينج هنا والفيلينج هنا. وبرده لما يحصل ايفنت مهم، الايفنتس المهمه برده بيبقى اللايتنج فيها بيفرق جامد عن بقيه السينز.
structures and characters would look even bolder. Later on, the color scripts get redefined into a color key, which tells the lighting team how light or dark a given scene or shot should be, while also identifying the exact number of lights, light sources, colors, and even how much shadow your subject is casting. All of this information is necessary for Clara Chan, a CG supervisor who led the lighting team at Sony Pictures Imageworks for Over the Moon. Pretty much we control the intensity, the placement of the lights, the colors. While lighting in live-action movies illuminates what's already physically there on screen, lighting animated movies works a bit differently. Without it, the physical appearance of what we see on screen is completely altered and won't look as realistic. This happens in a few different ways. First is a process called surfacing, which determines an object's texture and اللي احنا كنا قلنا عليها ان هو لازم الاول نعرف السيرفيس نفسها شكلها عامل ازاي قبل ما نعرف اللايتنج بتاعها، عشان السيرفيسنج هيفرق في طريقه برضو اللي الموديل ده هيعمل بيه ريفليكشن لللايت. and how an object will appear once light hits it. Things like roughness and shine are decided through surfacing. To put it simply, surfacing artists will assign numerical values to something like Feifei's jacket. Perhaps a high value for reflectiveness and a low value for, say, roughness. But we won't be able to see what those values do to the surface until lighting artists actually add the light. To see just how surfacing works to make a scene more real, let's take a closer look at the character's skin. Before the lighting is added in the shot, Feifei and Chin's skin looks opaque. Once bright yellow light is added, the shot not only becomes much more colorful, but their skin is also taking in some of that color and light. Human skin is translucent, and when light gets in, it bounces around inside, so you get this glowiness. The subtle glow throughout the skin makes it look like real skin instead of plastic. But making an animated surface look good also requires figuring out how light behaves in real life. Animators place many lights by hand, but there can be so much light in a given shot that computers need to lend a helping hand. 3D animators do this using ray tracing, a rendering method that requires a lot of computing power, in which the virtual camera shoots out a light-sensing ray until it hits an object in the scene. If the object is transparent, the light will travel through it, and if the object is reflective, the light will bounce off at an angle. They can also use the more advanced path tracing, which sends out multiple rays at once. الري تريسنج ده اكيد اخدتوه برضو طريقة الريندرينج نفسها، بس دي مش هي الحاجة اللي احنا هنركز عليها. As you can see, instead of going right to the light source, the rays bounce around the room, hitting every possible angle until they locate the light source. As the light bounces around during path tracing, subtle shadows and reflections are produced. Take a look at this shot from Incredibles 2, which takes place in a school hallway, so the primary light sources are these overhead fluorescent lights. The rays bouncing around the scene determine the shadows cast by these background characters, the shadow of Violet's hair on her shoulders, and even the reflection seen on this clock behind Tony. Path tracing is why newer animated films look so real compared to older animations, which didn't have the processing power we do today. It gets more complicated when characters and objects are lit by multiple light sources, like the scenes where Feifei and her extended family celebrate the Mid-Autumn Festival. Here there's some light coming from the kitchen behind them, but mainly from the lanterns above their head. That means the computer has to chart the path of each ray of light coming from each light source that makes it to the camera's lens. There is the moonlight also in there, but in a lesser intensity, so we could feel the actual lanterns hanging above them. As Feifei goes inside, you can see her bangs cast shadows. The computer calculated that the shadow of her bangs could cover a lot of her eyes, so the lighting team made the decision to break the rules of reality and eliminate or lighten them when necessary to help the audience better see her facial expressions. But it's not just up to computers to make light look real. Lighting artists need to study how light acts in reality by observing the real thing. Like that in order to see the surface of water, you need a reflection. This is exactly what Pixar did when creating the underwater world of Finding دي كنا اتكلمنا عليها قبل كده لما كانوا بيبحثوا ازاي يعملوا لايتنج في الاندر ووتر في فيلم Finding Nemo. كنا اتكلمنا عليها قبل كده ان هم عملوا ريسيرش عشان يعرفوا يعملوا اللايتنج مظبوط. Nemo. According to Pixar director of photography Daniel Feinberg, the team took a real clip of underwater footage, recreated it in the computer to break it down, and found its most prominent feature was light. It impacts everything from visibility to color. They found that objects lose their full color as they travel further into the water. Meanwhile, these light beams help guide the eye, showing the viewer which way is up, in shots where the surface isn't visible. But through rendering, these subtle light features, known as caustics, showed up on the ocean floor. It's one of the many ways light realistically reacts to water in the movie.
movie. But lighting's purpose isn't just about physically improving the look of an animated project. It also helps set the mood and emotional arc, established by the color scripts. While Finding Nemo created nearly photorealistic water, it also defied those same rules to make a scene more emotional. Danielle found that one of the lighting elements they had the most leeway with was color. So while the water in Sydney Harbor is actually turquoise, the lighting artists instead made the water mucky and green to represent one of the film's emotional low points. In that Incredibles 2 hallway shot, they weren't just looking at how light realistically behaves. According to Pixar lighting artist Charu Clark, the fluorescent lights created a sterile and uncomfortable feeling. في السين دي كان المفروض ان هي متضايقه فعملوا فلوريسنت لايت يبقى يحسس الواحد ان السين كده uncomfortable. كان في سينز تانية في الموفي برضه هنتكلم عنها النهارده كانت بقى اللايت كان مختلف تماما مع ان هو كان نفس الشخصيتين في نفس المكان تقريبا. Which mirrored how Violet felt at the moment her crush couldn't remember who she was. Later in the movie, when Tony finally remembers Violet, the same location is lit up هي دي اللي كان قصدي عليها. with bright sunlight to evoke a happy ending and the two characters' fresh start, different lighting for a different mood. Meanwhile, when Fei Fei and Chin first arrived on Lunaria, it wasn't just about making their skin and outfits stand out more. The filmmakers wanted to create a sense of awe and an overwhelming feeling of wonder for the audience, so they filled the shot with bright, glowing yellow light emitted from the structure around them. I wanted to keep a space for the audience to be amazed for when they're going to the moon. And during those family dinners, especially the one after Fei Fei returns from Lunaria, they wanted to create a warm and festive mood. So even though there's light from the moon and the kitchen, the lighting artists chose to amplify the light from the lanterns to set the right emotion for the scene. Sometimes, character lighting is used not just to light the character and make them look good, but to say something about them or their situation in the story. That's what this video is all about. For example, in this moment in Toy Story 3, Buzz is lit with only a rim light at the beginning of the shot, even though Jessie has a key light on her. Then, he steps into the key light at the end of the shot. This was done to make his reveal as dramatic and threatening as possible. And in this هنا في السين اللي فاتت دي كان باز كان بيطلع من حتة ضلمة خالص لإضاءة عشان يبقى دراماتيك يعني يبقى الانترنس بتاعه دراماتيك و threatening. about. For example, in this moment in Toy Story 3, Buzz is lit with only a rim light at the beginning of the shot, even though Jessie has a key light on her. Then, he steps into the key light at the end of the shot. This was done to make his reveal as dramatic and threatening as possible. And in this example, the monkey is underlit. The key light is coming from below him so that he looks scary and threatening. الضوء جاي من تحتيه عشان يبقى شكله مخيف وفي نفس الوقت مضلمين السين. Compare this to the scene where the light is bouncing off the floor from the window, lighting the characters from below. هنا برضو الكاركترز منورة من تحت بس شكلها مش مخيف شكلها زعلان عشان هم عاملين اللايت مختلف. In this case, even though the light is coming from underneath them, it is kept soft and is balanced out with the other lights in the scene, so then مزودين لايتس في السين الثانية عشان تعمل balancing لللايت اللي جاي من تحت. instead of feeling scary, the lighting feels sad. And in this example, Joy is the light source, and her warm light shining back onto sadness helps draw them together in the shot. We can see هنا أصلا الكاركتر دي هي اللايت سورس نفسها اللي هي جوي هي اللايت سورس وسادنس هي اللي مظلمة فالمفروض إن الثانية هي اللي يعني بتعمل warmth عليها كده فبتطلع اللايت عليها. See how close Joy is to sadness, and her light draws them together and underscores the intimacy between them in this moment. To better understand how this happens, I brought Danielle and Eric to tell us how they use lighting to bring characters to life here at Pixar. I'm Danielle Feinberg, and I'm a director of photography for lighting. My name is Eric Smith, and I was the director of photography for lighting on The Incredibles 2. So one of the things we can do in character lighting is to really sell sort of the emotion of a character or the emotion of a moment in interesting ways. And so there's this really fun moment in Coco where it's really the sort of crux of the whole story shifts. هتتكلم هنا عن اللايتنج في سين معينة من فيلم كوكو. And it's up until this point, we've thought that Ernesto de la Cruz is this. في أول السين المفروض إن هما الاتنين صحاب ومفيش أي مشاكل بعد كده يبدأ يبان بقى إن هو شرير اللي هو اسمه إرنستو ده ولا مش عارفة اسمه إيه. Very famous Mexican musician, and he's Miguel's hero, and this wonderful guy. And they walk in together, and Miguel is having this evening with De La Cruz, his hero, and there's a pool nearby, and so he's getting this nice soft sort of green light along with some candlelight, and the general light in the room is sort of purple, and it's all sort of softly lit, and they look appealing. And then as the scene goes on,
we reveal that De La Cruz is actually this totally evil guy. And so by the end of the scene, De La Cruz has walked over near the pool. هنا بقى الإضاءة بتاعته هتتغير خالص عشان يبان إن هو شرير بقى. So instead of this soft sort of green light, he now has this underlit, harsh green light. And it's sort of like if you're telling a ghost story and you underlight yourself with the light. And so that was the way we used the lighting to sort of signify this shift. And we had this guy who was this great guy, and now he's actually like completely evil and is And it's just after this هنا raccoon بقى fight دي سين تانية من Incredibles وهيشرح لنا برضو ازاي يستخدموا اللايت فيها عشان يبينوا الفيلينج بتاعته. it happened. And so he's a little perplexed. He realizes Jack has these superpowers, and Bob, things are going a little rocky for him. Not only is he not in the spotlight, not being the superhero that he wants to be, he's realizing it's actually harder to be, you know, the stay-at-home dad, the parent, the single parent on his own than he thought it would be. And so we light him in a way where he's got a little bit deeper shadow in his eye. He's a little bit standoffish with her on the phone. He's not feeling quite engaged. And so she reveals to him that she had the best day of her life and she had this moment in the spotlight and saved this train. And so he turns on the TV. And so we continue that, the sense of that in the cinematography with the light on his face, creating even deeper shadow in his eye, even harsher angles on his face. And it's this world that he wishes he was in and he's not, reflected on his face, just showing like. اللحظة دي بقى هم خلوا اللايتنج يبين قد ايه هو متضايق. How miserable he is. And so we're trying to create that tension in the scene so that the audience can feel it along the way. It turns out that Wally was incredibly difficult to light. Because if you think about it, Wally is دول الشخصية دي كانت صعبة قوي ان احنا نعمل لها سيبريشن من الباك جراوند عن طريق اللايتنج. انهم كانوا عايزين يعملوا ريم لايت حواليها لان هو اصلا المفروض ان والي ده هو اصلا ولا والي مش عارفة المفروض ان هو اصلا جاي اصلا من الجاربج وهو واقف في وسط الجاربج فهو اصلا نفس اللون ونفس الشكل وكل حاجة. فكانوا محتاجين يعملوا له اللايتنج عشان يعملوا له سيبريشن من الباك جراوند فعشان كمان هو مربع كده فكان الريم لايت كمان ما كانش بيبان عليه فكان صعب ان هو يعمل له لايتنج يعني. He's rusty and he's metal and he looks exactly like a lot of the things in the garbage dump behind him. And so finding ways to pull Wally out from that background was actually incredibly challenging. And one of the ways we do that is with those rim lights that you've heard about. And so getting this edge of lighting to kind of separate from the background is really critical. But we couldn't get any rim lights on Wally because he was this box with tight corners and it wouldn't catch any light. And so we had to figure out different ways like banging up the corners to catch a little light that it gave us this distinct shape of Wally. And so you could kind of pull him out from the trash. So a scene in The Incredibles where the characters move from one strong lighting setup. هنا بقى هيبين الفرق ما بين جزء في سينز من الانكريدبلز في نفس السين في شوتس فيها يعني في مكان وشوتس في مكان تاني. هنشوف دلوقتي ازاي. فهيبين الفرق ده برضو عن طريق اللايتنج. في الاول هيبقى ناتشورال لايت وبعدين جوه الجهاز ده هيبقى فيه ارتفيشال لايت وهيبقوا عاملين له اكزاجريشن قوي عشان يبان الفرق ما بين الاثنين ما بين التو سيتنجز يعني. To another. One that comes to mind immediately is at the beginning of the movie when they're trying to stop the tunneler from crashing into City Hall. There's this whole fight sequence that takes place in this kind of stormy steel gray light with like sunbeams that sear through the clouds and capture certain areas of contrast. And so it's like it feels very moody. It's very pushed. It's almost a little bit mysterious. And we use that to kind of caricature their action sequence as they chase this machine down the street. هنا هم لسه بره الماشين لما يخشوا بقى جوه الماشين الأضواء هتختلف خالص. At some point, they realize they need to get inside and stop the thing from the inside out. And so we wanted a big change of feeling when we go inside of there, maybe make it slightly more theatrical, slightly more stylized. And so as Helen swings across from one of these lampposts across the sky and then down into the tunneler machine, there's an abrupt change and the light is هنا بقى في كذا لايت سورس في الحتة اللي هي سخنة قوي جوه الماشين دي فعاملين اللايت سورس فيها أحمر والجزء التاني اللي هنا ده معموله أخضر. فاللايتنج بتاع السين هنا باين ان هو فعلا ان هي دخلت جوه ان في فرق كبير بين بره وجوه. Extremely red from where the molten core of this engine is, and bright yellow from the back, and emerald green from the cooling tanks. And we really use that as a way to distinguish between these two spaces and have the audience feel something very different, both when we transition inside and then when we cut back and forth from Helen fighting the machine on the inside to Bob and the kids still trying to stop the machine on the outside. As you can see, we put a lot of thought into how we light the characters in order to help support the story. احنا كنا قلنا ان في حاجه اسمها color script بيعملوها في اول الانيميشن موفي عشان يبينوا different moments بتاعت الموفي دي هيبقى شكلها عامل ازاي واللايتنج فيها هيبقى عامل ازاي على حسب الفيلينج وعلى حسب الايفنتس وعلى حسب الانفايرمنتس المختلفه اللي في الموفي. فهنا هنشوف examples للcolor scripts بتاعت الموفيز دي. Lights can play
and even how they can be used to say something about a character, let's back up and take a look at the overall process for lighting a movie at Pixar. You may be familiar with scripts, but did you know we have color scripts? I'm standing here in front of the color script for Coco. A color script is a snapshot of the whole movie. I'm standing here in front of the color script for Coco. ده كده الكالر سكريبت بتاع موفي كوكو اللي هي الست كانت بتتكلم عليها من شويه. ففيها بقى different colors واللايتنج بتاعت different moments اللي في الستوري يعني. Coco. A color script is a snapshot of the whole movie with a frame painted from each scene. Through the color script, you get an idea for how each story moment will be lit and its overall color and value structure. The color script also shows how each scene will look in the context of other scenes. It shows the progression of light and color throughout the movie. Similar to how a written script allows everyone to stay in sync on how the story points will develop throughout a film, a color script does this for the lighting. To better understand how these color scripts are created and used in the filmmaking process, I brought Danielle and Bill to tell us more. So we do these things called color scripts for the movie, and they are this really wonderful tool that we use where we can basically visually map out the whole film before we're in the thick of it. And so we have a sense of what the story is. It's continually changing, but we're sort of mapping out visually what's happening. And so the way to do that is you think about the sort of emotional arc of the film. And we on Coco. الكيرف ده كده الايموشنال ارك بتاع الفيلم. في هاي وفي لو. الاجزاء الهاي اللي هو يعني مبسوط فيها وبيحصل فيها حاجه كويسه او بيحصل فيها ايفنتس كبيره، واللو اللي هو ايه زعلان او كده. وفي بقى في النص اللي هم الريجولر مومنتس، وفي يعني بقى مراحل مختلفه على الكيرف دي طول الستوري بتنزل وتطلع. فالجراف ده هو اللي بيقول لنا زي الايموشنال بيتس بتاعه الفيلم. There was actually a graph of the emotional beats in the film so that you knew the low points and the high points. Key places in the movie where you know you have to kind of hit highs and lows and maybe some important scenes that maybe aren't super emotional but sort of set the tone of things. And start with those kind of key tentpole moments. On Coco, we had the land of the living and the land of the dead. And so one of the initial things we think about is how do we want those to differ? In the land of the living, it's very warm colors. It's this very sun-drenched, dusty kind of Mexican town. And in the land of the dead, we have every color, but it relies a lot on sort of cool tones of the moonlight and these sort of purples and blues. The things that I was thinking of as tentpoles in the Coco color script are, we have the moment where De La Cruz, we discover that he's this evil guy. That has to be a really, really visually evocative moment, as is at the end with Mama Coco. And so thinking about those and really nailing those down early. And then you have something where it isn't a high or a low emotionally, but we know sort of visually it's going to be the motor vehicles or something. It has sort of that في النص اللي هي ريجولر يعني. وفي حتت محتاجه زي bureaucratic lighting كده اول ما دخلوا في land bureaucratic lighting. And so that in the land of the dead is sort of the most sort of regular lighting that we get to and the sort of least amount of color variation in the lighting. And so as we start to find those things where you need to differentiate, that's where you get, and then you figure out how to kind of work into those and work out of them. My name is Bill Cohn and I'm a production designer at Pixar. A production example of how هيقول لنا الاكزامبل برضو هنا بتاع الكالر سكريبت. هو هنا كان بيقول ان احسن كل ما الكالر سكريبت يبقى العدد السينز فيه ما يبقاش كبيره قوي، يعني حاولوا يقللوا يعملوا بويلنج داون للموفي كلها في من 12 ل 20 كده سين. I tried to boil down story points into a color script with not too many frames. This is Cars 3, and at the beginning, ده كده الكالر سكريبت بتاع Cars 3 موفي. McQueen has an extraordinary happy career going, and he's feeling great about everything, but then he starts to lose races, and so you can see how bright and sunny it is here, and then it gets darker. الأول بتبقى لما هو كان مبسوط وعمال بيكسب كل السباقات وكده فيبقى منور وألوان حلوة، وبعد كده هيبدأ يبقى دارك ومور شادوي لما يبدأ يخسر ويبدأ يحصل له مشاكل كده. And more shadowy, and eventually he has a horrible crash. So if you break that down, you could say, life is great. Some guy beat me. I really had a horrible wreck. And now I'm back in Radiator Springs trying to recover, and in which case we're showing this winter light with a dark sky and things like that. So you can simplify even a feature film into this kind of smaller format. That's the whole joy of it, actually, is boiling down the movie into that, we're on Earth, it's polluted, it's 700 years old. We have to do all this visual storytelling because we don't have any traditional dialogue in the first 30 or so minutes of the film. And so one of the really pinnacle moments in that first chunk of the film is when Wally finds the plant. And so Ralph's plan was that there should be no green. هنا مثلا لما هيلاقي الزرعة فالمفروض ان الحتة دي يبقى الألوان فيها قوية جدا عشان أول مرة نشوف جرين في الموفي يعني.
green anywhere on Earth. Nothing should have any green. So that when Wally finds that plant, it has so much visual impact for the audience because they haven't seen green for like 30 minutes that it elicits extra sort of emotion and reaction to things, which is what it should because it's the first plant that Wally or anyone has seen on Earth in a long time. So that's one way of sort of using the color script and color and light to add this extra emotional and sort of visual punch to things. It's important to not get too involved in detail. It's better to sort of do as few as possible if you can. دلوقتي فاضل نتكلم عن الماستر لايتنج والشوت لايتنج. Main light is what's the heavy hitter in the scene? Scene is comprised of many different shots, and each shot is defined by a new camera angle. As a first step, a few shots are chosen from each scene, and they are roughly painted to show what the lighting will look like. This allows us to see the direction of the light, its color, how much atmosphere there will be, and the value structure of the scene before we begin lighting on the computer. These paintings are called color keys. color key ده بقى painting رسمة بتبين اللايت هيكون جاي منين لكل جزء من الفيلم، لكل شوية شوتس كده من الفيلم. وده كده دخلنا بقى في تفاصيل اكتر بعد الكالر سكريبت، لان الكالر سكريبت بيبقى جايب الموفي كله على بعضه، لكن هنا بقى هيبدأ يدخل في تفاصيل الشوتس نفسها، كل جزء من الشوتس على بعضه. فهيبقى في حاجه اسمها ماستر لايتنج وحاجه اسمها شوت لايتنج. الاول ماستر لايتنج ده السين على بعضها، بعد كده شوت لايتنج هيبقى كل شوت بقى لوحدها من السين. يعني الكالر كيز هتبقى لكل سين او كل مجموعه شوتس في السين، وبعد كده هيعمل لهم الماستر لايتنج بتاعهم، وبعد كده يبدا يعمل لهم بقى يزود شويه لايتنج على حسب، او يغير الدايركشن او يغير تفاصيل في اللايتنج على حسب الشوتس بقى نفسها، لان كل شوت ممكن يبقى مختلف عن التاني برضه. And they will be used by the lighting team as a reference while they are lighting the scene. Oftentimes, we'll choose a wide shot that shows as much of the environment as possible. This is so that we can get the broad strokes of the lighting design. Here's a wide shot from Cars 3 of the Thomasville track in the morning. Sometimes, we also paint a close-up shot of characters to help show what they will look like in this setup. For example, here's a close-up from the same scene in Cars 3. Notice how McQueen is in the shadow from the stadium. Having McQueen staged in the shadow and Cruz in the light at the end of the scene بيبين انهي حته اللي هيبقى فيها لايت اكتر وانهي حته اللي فيها هايلايت، انهي جزء اللي هيبقى في الشادو وانهي جزء اللي هيبقى في اللايت. فده الكالر كي، الرسمه اللي بتاعت الكالر كي دي بتبين كده قبل ما يبداوا يعملوا لايتنج اصلا في الكمبيوتر. was an important story point that we wanted to capture in the color key. Cruz is celebrating because she's beat McQueen and she's in the light, but he realizes he'll never beat Storm, so we kept him in the shadows. Also, notice how warm the sunlight is on the ground, how cool the shadows are, and the dark value of the trees behind Cruz. These were all cues that we followed from the color key to help the sequence feel like early morning. Once the director is happy with the paintings and feels that they portray the look and feel of that moment in the movie, we're ready to start the actual lighting. Lighting happens in two main stages, master lighting and shot lighting. دلوقتي بقى خلاص بعد ما بيعمل الكالر كي بيبدأ بقى يعمل الماستر لايتنج والشوت لايتنج زي ما قلنا. Master lighting is where we set up the lights for the entire scene. This involves الماستر لايتنج هيعمل سيت اب بقى لللايت لكل السين على الكمبيوتر، بقى هيشوف اللايت هيبقى محطوط فين، اللايت سورسز هيبقى محطوطين فين وحجمهم ايه ولونهم ايه والكلام ده كله للسين كله على بعض. بعد كده الشوت لايتنج ده بقى لما يقسم السين لديفرنت شوتس. choosing the correct position, direction, time of day, color, and intensity for the lights. Think of it as lighting in broad strokes, taking all the shots into consideration. Shot lighting is where we go in and adjust the lighting for each individual shot. We'll talk about that more in the next video. In this video, we're going to focus on master lighting. Let's bring in a few of our artists to help us out. Choosing the right moments for color keys is, again, more of a practical problem as well as an emotional. يبقى ده كده الماستر لايتنج. نشوف الشوت لايتنج بقى. Shot lighting. In shot lighting, we are adjusting the lights to support the individual shot. One of the goals of shot lighting is to direct. Once master lighting is complete, we then begin shot lighting. In shot lighting, we are adjusting the lights to support the individual shot. One of the goals of shot lighting is to direct the viewer's attention, to get them to look where we want them to. Oftentimes, a shot will have. ليه محتاجين اصلا بقى الشوت لايتنج ده؟ عشان احنا اصلا في الماستر لايتنج عملنا لايتنج للسين كلها على بعض. احنا في كل شوت عايزين الفيور يبص على جزء معين من الشوت، عايزينه يبص على البطل مثلا في الشوت، عايزينه يبص على حاجه معينه، فلازم بقى نزود حاجات لكل شوت لوحدها. الشوتس المهمه طبعا. Have a lot going on that could grab the audience's attention. Here's an example of a very busy shot from Cars 3, first with master lighting, and here it is with final shot lighting.
In shot lighting, we add دي نفس السين بس على اليمين على الشمال الماستر لايتنج لوحده، وعلى اليمين معاها الشوت لايتنج زيادة. هتحسوا ان في فرق في اللايتنج بتاع العربيات. added more light to the tops of the cars from the track زودوا لايت زيادة فوق الكارز بالظبط. lights. This helped to give the cars more contrast, and it emphasized the fact that the cars are being lit by the lights on the track. The additional contrast makes the shot more dramatic. We also added more light to the dirt where the cars are driving and darkened the ground close to camera. This gave the shot more depth and helped the audience look where we wanted them to. As the cars swing around to the other side of the frame, in shot lighting we continue to keep that strong top light, which helps to carve him out from the background. In shot lighting, we artificially darkened the foreground car as the camera passes it. This helps keep the focus on McQueen, even though we can't see him on the other side. Losing the audience's attention, even for a split second, can make the shot less clear. Finally, when McQueen comes back into view, we shot lit him so that he was brighter on the top and darker on the side to help him feel dimensional. We also moved his key light so that he would have as much shaping as possible. By keeping the green car on the left a little darker, we make sure نركز على الجزء اللي احنا عايزينه يبقى اللايتنج بتاعه قوي ويبقى الشيب بتاعه واضح اكتر، ونعمل له نزود له افكتس، ونضلم الحاجات التانية اللي احنا مش عايزين الفيور يبص عليها في الشوت دي. that the audience's attention stays fixed on McQueen. Another goal of shot lighting is to make shots work in context, meaning that one shot cuts smoothly to the next. As an example, here are 2 consecutive shots from Cars 3. In this first shot, we introduce Miss Fritter, the school bus. She is an over-the-top character, and we wanted to reveal her theatrically with lighting. However, in the master lighting, she was getting enough light that she could be seen standing behind Cruz and McQueen. So in shot lighting, we darkened her and then animated الشوت لايتنج ضلموها الاول عشان ما تبانش في الاول ان هي واقفه وراهم، وبعد كده نوروها فجاه لما ظهرت في الشوت اللي هي ظهرت فيها عشان يعملوا دراماتيك انتر. لان هو في الاول لو احنا عملنا بس الماستر لايتنج بس، فهي هتبقى باينه طول الوقت في كل الشوتس. on a spotlight as a way to dramatically introduce her. In the master lighting of the second shot, you can see that the spotlight existed, but it was moving around. By locking down the spotlight onto the characters in shot lighting, we not only create that theatrical moment, we also improve continuity. A third goal of shot lighting is to make characters look appealing from the camera angle of the shot. In this example from Toy Story 3, Lotso is meant to look mean and even a little evil. In master lighting, there's a red light that is coming from the left side of the screen, but it isn't doing much on Lotso. So we added a new light on هنا في الشوت دي زودوا لايت زياده على الكاركتر ده عشان يبينوا ان هو شرير اكتر. to him from that direction to emphasize the red and also give him more shaping on his face. We also added more red light to the Bug character and Ken, who are behind Lotso. This serves to not only give them more shape, but to also support the idea of the red light in the background. Since the light is red, it reinforces the idea that they are Lotso's henchmen.